Kena teman-teman, kena. Apa nih? Teman-teman, kena teman-teman. Lah. Aduh, teman-teman putus. Teman-teman, hari ini saya mancing lagi di tambak bandeng seperti biasa. Namun kalau dilihat angin kencang sekali teman-teman. Saya sebenarnya kalau lihat kondisi angin dan cuaca sudah pengen pulang teman-teman. Tidak bisa pakai payung, tidak bisa ngeluarin kamera. Biasanya kalau begini ikan juga susah makan. Namun sudah terlanjur di sini jauh dari rumah teman-teman. Saya paksakan aja coba mancing di sini. Walaupun saya siapin umpan lumut, saya akan iseng juga menyiapkan umpan pelet teman-teman. Oke teman-teman, kita lihat bagaimana kelanjutannya. Teman-teman, kena bandeng. Kena teman-teman, kena bandeng. Bandeng ngamuk. Ngamuk teman-teman. Oke teman-teman. Ikan kita yang pertama bandeng, ukuran sedang, lumayan. Lanjut. Kena teman-teman, kena. Apa nih? Teman-teman, kena teman-teman. Lah, teman-teman, kena teman-teman. Teman-teman, lah. Aduh, teman-teman putus. Teman-teman, ternyata mata kailnya putus teman-teman ini. Ini mudah-mudahan kelihatan ini putus. Wow, besar sekali teman-teman. Mata kail putus. Oke, kita lanjut. Oke. Oke, kena teman-teman, kena. Oke, apa ini? Apa ini? Bandeng teman-teman, bandeng lagi. Oke. Oke teman-teman, ikan kita yang kedua bandeng. Kena teman-teman. Oke teman-teman, ikan kita yang ketiga bandeng, lumayan. Oke.
Oke. Apa nih teman-teman? Apa nih? Bandeng. Oke teman-teman. Oke teman-teman. Oke. Oke teman-teman, ikan kita yang keempat bandeng. Oke, lanjut. Teman-teman, ikan apa ini? Teman-teman, ikan apa ini? Ikan apa nih? Wih lah, golsom. Teman-teman, ikan kita yang kelima, golsom. Lumayan, kita ambil aja. Oke, lanjut. Dimakan. Apa ini? Apa ini teman-teman? Oke. Teman-teman, ikan kita yang keenam lagi-lagi golsom. Oke, lanjut. Teman-teman, ini ikan keting namun ukurannya besar sekali teman-teman. Woi, udah kayak lele. Oke teman-teman, ikan kita yang ketujuh. Oke, kita ambil. Oke, lanjut. Oke teman-teman, kita lanjut. Teman-teman, dimakan teman-teman. Bandeng. Oke teman-teman, ikan kita yang ke-8 bandeng lagi. Oke teman-teman. Yang kena teman-teman, kena. Apa nih? Oke teman-teman. Teman-teman, ikan kita yang ke-9. Oke teman-teman, kita akhiri dulu mancing kita hari ini. Saya hampir saja nyerah teman-teman, angin kencang sekali, namun saya paksakan. Akhirnya kita dapat 10 ekor ikan teman-teman, 6 ekor ikan bandeng ukuran tanggung, 3
3 ekor golsom dan 1 ekor ikan keting namun ukurannya besar. Oke teman-teman, sampai ketemu di video berikutnya dah.